Ahoi, sõbrad ja sõbraanid, tere tulemast kuulama järjekordset episoodi. Seekord oli külas mees nimega Maxim Shilo. Temaga me rääkisime peamiselt hommikurutiinidest, mis oli päris huvitav jutuajamine, sest et sellel mehel on ikka päris tegus hommikupoolik äripäevadel. Ja lisaks sellele rääkisime, millega ta siis igapäevaselt tegeleb, selleks on päeva kauplemine ning nipet-näpet muud teemad ka. Ma loodan, et see on huvitav kuulamine. Kõik head! Miks ma podcasti tegin on see, et kutsuda külla inimesi, et mul oleks nagu põhjus kutsuda kedagi siia. Vaata. Ja see formaat ongi hästi selline vaba nagu. Et põhimõtteliselt ma nagu salvestan lihtsalt kohtumist inimesega, kellega ma tahaks niikuinii rääkida, vaata. Mm-hmm. Et siis mul on endal nagu mingid teemad kirja pandud, mis mind huvitab või jah, millest ma tahaks rääkida, kui ma ei tea, jutulõng peaks ära kaduma, aga mm-hmm. tavaliselt see ei kao nagu ära, mm-hmm. et olen piisavalt hästi inimesi valinud, et nendega saab rääkida küll. Tai, cool. Sul on ka vesi seal, et võtta vabalt seda, kui janutama hakkab mm-hmm. ja hakkame pihta. Et alati siis, kui kaamera ja mikrit töötavad, siis on veits on siuke teistsugune, aga ma olen juba suht harjunud sellega, et keegi peale meie veel seda kuulab. Aga ma ei tea, sinu ma kutsusingi siia tegelikult sellepärast, et ma olen... Me kogu aeg jookseme mingitel üritustel üksteisele pihta ja ma olen Facebookis näinud, et sa oled ka going või kuhugi, kus ma olen. Siis meil on nagu nii palju neid ühiseid nagu jooni. Nagu me praegu just testisime, siin meil isegi hääled on samasugused. Just. Et siis ma arvan, et meil on nagu palju või noh, midagi, millest arutada ka, aga kas sa mäletad, kus me esimest korda kohtusime? Ma pakun, et pulli kontoris äkki või? Ei, see oli pulli ladu. Aha. See oli kevad ja siis sa vist võtsid sealt oma paiki välja. Minu arust see oli esimene kord. Just. Ja siis ma saingi teada, et sa oled. Ja pärast ka ma hakkasin siin igal pool kuskil nägema ja värki särki. Aga tead, kõige olema on see, et ma siia maan ei tea, millega sa tegelikult tegeled või kes sa oled. Ma tean, et sa oled reisinud palju värki särki teinud. Aga... Ja, kui sa tutvustad ennast inimesele, kes sind ei tea, kui peol küsitakse, kes sa oled, mis sa ütled siis? Peol küsid. Sa mõgis teada, et juba asjad käivad. Sorry siis. telefon kuks maa. Võtta elus. Kuule, et ma olen selline inimene, et ma tegin suht paljude asjadega, aga peamine, millega ma põhimõtteliselt siis igapäevaselt oma ajusid ragistan, on kauplemine, ehk siis päeva kauplemine finansiturgudel ja igasuguseid asju ostan, müün, vahetan, mis liiguvad üles alla, mis tahes suunas põhimõtteliselt enamasti tegelikult forex turgudel, ehk siis valuutadega kauplen. Et põhimõtteliselt, mis mu päev siis nagu välja näeb, ongi suuke, et ma arkan hästi varakult ülesse, teen oma mingisugused rituaalid, nendega läheb umbes 2,5 tundi. Kuule, aga alustamegi nendest rituaalidest, siis ma juba tahan teada, mis 2,5 tundi on sul hommiku rituaalid või? Põhimõtteliselt küll, jah. Täiesti pekkis. Kas sinna lähevad pudru kausi pesemine ka arvesse või? see teevad muud inimesed ära mõelest. Aga see on küll nagu 2,5 tundi. Ma arvan, et mul läheb 45 minutit ja ma juba mõtlen, et kurat, see on nii pikk iga päev, see sama töö. Aga see on põnev. Räägi mulle, mis sa teed. Ma tean, et sa loed palju raamatud ja tõenäoliselt sa oled selle... info kuskilt kokku pannud ja omandanud enda jaoks katse-eksitud meetodil nii-öelda, aga räägi, mis sa teed. Jah, noh, katse-eksitud meetod ongi see ainu õige meetod, mida on võimalik üldse, mille ma olen nagu selles mõttes hästi advocate, ehk siis ongi see, et selleks midagi üldse elus nagu aru saadeseks peab üli palju katsetama ja katseksitus meetodil sa ainuke võimalus, kuidas nagu millegi jõuda on siis läbi väga paljude erinevate failureite.
ja tõesti hommikurutiin on ka põhimõtteliselt, noh, seal muidugi ei ole milleski nagu failida, nii seal peab lihtsalt nagu võtma ette ja proovima asju, aga jah, läbi aastate on siis tekinud mingisugune rutiin ja noh, mul endal praegult on näiteks jällegi see kogu aeg nagu täiustub või vahetub või mis iganes, siin tuleb midagi juurde, võtaks ära või siis kõiki neid asju, mis seal sees on, neid siis on võimalik väga palju mitmetel nagu erinevatel viisidel siis muuta või paremaks muuta või natuke lihtsalt tead, kontseptsiooni muuta või mis iganes, eks ju. Mm-hmm. Aga ja, noh, minu hommikurutiin, ma tean seda sisuliselt peast, ma arkan hommikul üles, ma teen pumpan kätekaid nii kaua kuni nii-öelda veri hakkab käima, eks ju. Siis lähen, teen tuši, algul sooja, siis külm, siis lõpetan nagu jääkülmaga. Kui pikk? Mul ei ole tähtis, et see oleks nagu mingi üli pikk, lihtsalt mul on nagu tähtis, et see tuleks nagu särt sisse vaata. Mul on ka see, et ma olen teinud ka seda sama külma tuši üle aasta nüüd kindlasti juba, aga ma läksin üli laisaks sellega. Selles mõttes, et mingi hetkel lähedki võtad selle, okei, 20 sekundit teed ära, sa saad selle, noh, mingi adreka pagu kätte küll vaata. Yeah. Aga minut poolteist, sealt tuleb see, et sul hakkavad mingid teised asjad ka juba aktiveeruma. Et tegelikult ikkagi 2-3-4, ma pole nii palju kui isegi kunagi teinud, ma olen 3-4 minutit ligunenud. Uh-huh. Aga jah, okei. Okay. Mm-hmm. Ja noh, mul on ka tähtis see, et sa saab selle suraka kätte vaata, et sa oled nagu kredi sharp. Yeah. Et see, ja, okay. Ja see on selleks ka minu arust väga hea, et sa paned nagu endale esimese nii-öelda pitch läpi, et tava järka üles vaata, või sa pead nagu mugavas tsoonis lähed esimest korda põhimõtteliselt välja vaata. Kätekaid on ka nagu mugavas tsoonis tõenäoliselt välja minek, aga tussu ei ole, nagu, kui sa oleks valida, kumba sa teed vaata, nagu vabatahtlikult, sa võtaksid kätekad kindlalt enne, kui selle külma tussi vaata, et selles mõttes see on mentaalselt jumala hea siuke esimene laks on antud vaata ja siis on lihtsam nii-öelda järgmiseid asju teha päeva jooksul. Ja, teiega. Muidu sellega, selle külma tussiga, mul oli ka näiteks praegu mingi 2-3 kuune periood, kus ma lihtsalt ei viitsin teha seda külma tussi ja ma lihtsalt panin sooja ja mind ei koitinudki. Ja ongi nagu, siis on äliti vaata, selles mõttes sa pead endale lubanud nagu, et see ei ole mingi kuradi military fucking officer vaata. Et jah, mina isegi luban endale mingid asju, noh, seda siis on äliti, et ongi, ma kutsun seda selleks vaata, et ei fiili, siis ei fiili ja ongi täiesti fine vaata. Jah, seda küll, aga jah, mul on vist siis niimoodi, et ma lähen vahest lihtsalt liiga laisaks, siis mul jääb kui täitsa laguneb see rutiin ära vahest vaata. Ja siis kui reisid ka vaata, nüüd ka, ma ei tea, ma käisin selle aasta jooksul palju Itaalias värki-särki ja kuskil lõuna maades ja suvel, sa proovid seal seda külma tussi teha, aga see külm tuss on jumal leige vesi, vaata. Siis on ka nagu, sa lihtsalt ei saagi teha tegelikult. Jah. Ma elasin uus meremas, seal ka ei saanudki, reaalselt ei olnudki külma vett, kui kuskilt võtta. Yeah. Et ainuke asi, kuidas sa teha saad, sa peadki reaalselt jääd saama kuskilt mingi kordi vanni endale tegema, nii, et kui sa tahad sükkast proper jäävanni või jääkülma vett saada. Okei, okay, aga just. Kuidas see edasi läheb? Ja siis ma teen hommiku journalimist, mis on siis põhimõtteliselt käsitsi lihtsalt 2A4 kirjutan täis. 2A4 iga hommikul? Jah. Ma olen ka seda lugenud nii palju ja ma saan nagu täiesti aru, mis see on kirjutamine, eks ole, et sa põhimõtteliselt nagu mõtestad lahti, mis sa oled ja nagu pead läbi mõtlema oma päeva põhimõtteliselt, mida sa tunned, mis sa oled teinud, eks ole, see kõik on selle point või kuidas sa seda veel lahti seletaksid? Seal on, tead, sa võid mida iganes teha seal, sa võid, reaalselt siin ei ole nagu fucking piir. Aga mis see annab sulle, kui sa selle nurgalt seletaksid? Mm-hmm. No, mis see annab on see, et see, vaat, sul ei ole kuskil kiiret, vaata. Sa teed seal rahulikult oma seda protsessi, mida iganes sinna nagu kirjutad. See on nagu selline, tead, mõtestatud tegevus, et üks hea inimene, Alar Tamming, ütles väga ilusti, et kirjutamine on kuninglik tegevus. Ja sellest põhimõtteliselt ma lähtungi ja sellel on nagu üli tõepõhi nagu taga ka. Noh, minu isiklik protsess lihtsalt näeb välja siuke, et esimese A4 ma kirjutan lihtsalt mida iganes mul nagu tuleb torust. Ja. Ta on lihtsalt kirjutanud mingi oma muudu juttu, vaata. Tavaliselt muidugi niimoodi ole, nii, aga noh, lihtsalt me igapäevas tegeleme mingisuguste probleemidega, mis mulle nagu tekivad, et mõtestan neid lahti, nii, kirjutan sisuliselt ongi, mida iganes, nagu eile näiteks jälle mul tuli üks jumala mõte, nii, sain sõbra kokku, rääkisime sellest, et ma inspireerisin teda kirjutama hommikul, siis ta hakkas kirjutama, nii, siis ta hakkas küsima ise endalt nagu küsimusi. Mm-hmm. Ja mõtlesin, et okei, okay, ma ise ei tee seda vaata. Ja ma olen mõte, jälle midagi, mida ma hakkan nüüd iga, noh, nüüd ma hakkan nagu proovima katsetama, et kuidas, mis nagu küsin endalt mingi 3 küsimust on ju ja vastan neile.
ja siis jällegi noh, ma ei tea, mis see õige on, eks ju, aga kogu aeg sa nagu konstantil nagu üritad midagi sisse tuua, midagi ära võtta, see on see everlasting nagu protsess, et see kogu aeg nagu täiustub. Ja kui sa kirjutad kaks lehekülge iga päev, siis see on ju aastas üle 700 lehekülje, ehk siis väga palju mõtteid jõuab läbiga ja samamoodi see katseeksitusmeetod töötab nagu hästi siis, et saad igast asju enda kohta teada ja maailma ja igast, okei, okay. Ma saan nagu täitsa aru, ma olen ise seda, ma ei ole suutnud seda teha, lihtsalt ma olen proovinud, aga see on kuradi raske, minu jaoks vähemalt, nagu naljakalt raske, kuidas saab olla kirjutamine nagu raske või selle aja leidmine, aga mingil põhjusel on nagu olnud, okei, okay, aga... Sa pead olema parema pastaka ostmand, võibolla küll, seda ei saa nagu mingi suva, mingi rämps pasakaga teha, et minu ajaks on üli tähtis nagu, et see, et mul, kuidas mu käekiri nagu välja näeb, on ju see, kui lihtsasti see kirjutab on, see, mis tunne sul tekib nagu pastaka kirjutas, see on üli suure tähtsusega minu ajaks vähemalt isikult. Tegelikult ka ma pole kunagi selle peale mõelnud, et pastakas võib ka teine olla, sest et mul on reaalselt ebamugavalt kirjutada küll. Ma nagu, üks asi on see, et vaata, üldse tänapäeval inimesed ei kirjuta ju, see ei kirjutaks üldse, kui sa seda journalit tõenäoliselt ei peaks. Mingi märkme võibolla kirjutada kuskile päeva jooksul, aga ongi, ma ei jaksa kirjutada, mun käsi väsib ära nagu mingi poole peal lihtsalt, et see on ka üks asi. See kindlasti peab olema, ma soovitan keel pastakat ja kalama ja paperipood on siuke hea koht, kust mina isiklikult nagu kõik need asjad olen omale ostnud, et kaveko pastakad või mingi 20 euri, aga noh, see kvaliteet, mis sa saad seal, see on nagu siuke, tead, mõnna on kirjutatud. Ja ma täna tegin seda tausta checki kasul, siis ma nägin mingeid neid pilte, su käekiri on ka siuke nagu, et see on midagi teist nagu, nagu see ei ole nagu, see on väga nagu oma stiil, aga see tundub nagu raske lugeda ka natukene. Ega selles mõttes ma ei saa ise mitte midagi aru, mida ma siin näen, nagu, kui ma tagant järgi loeks, eks, et noh, ma enam vähem nagu, noh, kui jõuangi kohe sinna juurde, ega ma ei saa tegelikult ise enda käekirjast nagu pärast aru vaata. Kuigi see nagu tundub ilus nagu, noh, mul enda nagu ma vaatan nagu peale vaatis, ma tunnen nagu, et see on ilu kiri vaata, aga lihtsalt ma ise ei saa täiesti aru, aga see tegelikult ei olegi nagu, noh, vaja lihtsalt, mul isikult tuleb see, noh, väga siukse, noh, naturaalsega, noh, ilmselt ma olen teinud seda nüüd mingi 4 aastat või vähemalt nagu viis kindlasti nagu. Et jah, aga see teine, noh, esimene osa on siis see niisama pläku-pläku on ju ja siis see teine pool on põhimõtteliselt, mul on väga selline lihtne asi, põhimõtteliselt pool sellest ma olen lihtsalt tänulik, lihtsalt kirjutan minu isiklikult, jällegi ma sain selle siis Alar Tammingult, kes on siis mu, noh, kaina nagu selline inimene, kellele ma võin lihtsalt kirjutada, mis tahes ajal ja meil on mingi, ma ei tea, 80 aastat juba olnud selline kirjavahetus, et ta on nagu, ma küsisin talt kunagi, et kas ta tuleb mu mentoriks. Ja siis ta ütles, et noh, et võin tulla, võin ma lihtsalt kirja teel nagu rääkida oma vahel või noh, ma vastan sulle alati nagu ja siis noh, kui ma soovin, siis ma saan talle kirjutada ja alati ta vastab mulle pikalt põhjalikult ja siis sealt on üli palju nagu, noh, täielik kulda tunnen ja siis, mis see mõte kodus ära kirjutada, et ja siis minu enda protsess on nagu siuke, et temalt jälle sain selle, et 3 on selline universaalne nagu number, et kui sa ütled midagi 3 korda, siis sellel on nagu suur jõud, on ju. No siis minu isiklik on see, et ma kirjutan nagu thank you välja, on ju, kui ma olen tänulik, siis ütlen oma peas lihtsalt samal ajal, kui ma kirjutan nagu thank you, thank you, thank you. Ja nagu I fucking mean it, vaata, ja siis tunned seda nagu ka. Ja siis ma kirjutan kõik need asjad välja, mis mul nagu on, vaata. Ja noh, üks asja on see, et sa kirjutad seda välja, aga teine asja on see, et kuidas sa nagu tunned samal ajal, kui sa seda kirjutad, vaata. Üks asja on nagu tänulik mingi päikse eest, on ju, tänulik selle eest, on ju. Aga kui sa nagu reaalselt võimendad seda enda tunnetega, siis sellel nagu reaalne nagu, noh, selline, tead, see võimendus on nagu eksponentsiaalne tegelikult, selle lihtsalt kirjutamisel ja tegelikult mitte mingisugust või selle tänulikus ei ole tegelikult nagu mingisugust sellist võimet. See on samamoodi nagu, minu arust on hea analoog, kui sa paned selle see stiil, ehk siis võtad tavalise naela, paned talle selle featheri sule. Siis ta põhimõtteliselt ei suuda seda nagu, noh, kanda vaata, aga kui ta on nagu magnetiseeritud vaata, siis tal on nagu üli suur nagu võime, siis ta võib põhimõtteliselt mida iganes vaata, nagu, et sellel, noh, sellel ma saan, minu ajaks on nagu hästi oluline see, et sa nagu reaalselt tunned seda vaata.
ja siis ma olengi seal nagu enamus need asjad, milles ma tänulik olen, need on põhimõtteliselt päevas päeva täpselt samad. Noh, täiesti suhteliselt samad. Ja siis see teine pool on sõike, et ma lihtsalt olen tänulik siis, või mitte tänulik, vaid ma lihtsalt ütlen, et kuhu ma nagu olen suundumas. Need on ka üli sarnased. Ja kus juures, see on nagu päris naljakas, et ühte asja ma olen väga, väga, väga palju oma elus läbi kirjutanud ja nüüd ma saan aru, et kui nagu, et see hakkab nagu jõudma sinna täpselt, nagu ma näen nagu nii palju evidentsi, et see on nagu juhtumas vaata, et see on lihtsalt nagu väga, väga, väga rets lihtsalt. See on hästi huvitav. Ma just täna mõtlesin ka ise seda, et vaata, et kui sa mingis olukorras oled tavaliselt, siis see tuleb ikkagi piisavalt aeglaselt, et sa isegi ei jõua nagu üllatunud olla vaata, aga kui sa nagu zoomid tagasi ja vaatad, et oi, kui ma praegu 3 aasta tagune mina vaataks seda olukorda praegu, siis oleks nagu selline edasiminek või nagu mida iganes, eks ole, et see on, et see põhimõtteliselt see, millest sa räägid, on siis manifesteerimine, eks ole. Jaa, põhimõtteliselt küll, noh, minu oleks ei ole manifesteerimine ka üks eraliseis asja, aga minu oleks on see lihtsalt alateadvuse programmeerimine. Ja aga see ei olegi manifesteerimine põhimõtteliselt või? See on mingi vahe siis või? Manifestation minu jaoks jah, ei kaina on nagu, kõik on omale seotud nagu, aga noh, ma ise nagu, noh, põhimõtteliselt ma ütleks, et see on teadlik töö, alateadvuse programmeerimine ja alateadvus minu jaoks on siuke huvitav asi, et ta noh, põhimõtteliselt ta võtab nagu mingisugused sagedused nagu universaalselt vastu. Noh, me ei näe neid asju, eks ju. Mm-hmm. Et ta lihtsalt tõmbab nagu kuidagi ise sinu juurde need kõik asjad nagu. See on, kõlab nagu love of attraction siis. No, midagi, jah, põhimõtteliselt küll. Yeah. Et noh, ma olen ise seda nagu, mul on üks sõike asi, et põhimõtteliselt ma olen iga päeval on tänulik täpselt kell 11:11. Ja tänu sellele, ma olen seda mingi 7-8 aastat, ja tänu sellele on mul siuke asi, et kuna mu alateadvus on nii programmeeritud selle 11-le, eks ju, siis ma võin täiesti lambist, ma sellised asja mul nagu olnud nagu mega palju, kus ma saan aru, et mul täiesti lambi koha pealt nagu, kui ma vaatan kella nagu, siis ma vaatan täpselt 11-11 ajal, vaata mu kantsis nagu ei saa olla teadlik sellest. Ja see on lihtsalt nagu niimoodi, et noh, kuskil ta teab, et kuskil on informatsioon, info väljas on see olemas. Sama asi, kui ma vaatan, nagu ma kõnnin lihtsalt tänaval ja ma lähen, vaatan lihtsalt, mu pea keerab lambist mingi number 11 poole või siis mingi maja number on 11. Nagu, täiesti nagu niimoodi, et ta lihtsalt nagu otsib kogu aeg mingisugused asju, vaata ta teab, et kuskil noh, on ja siis ta lihtsalt nagu suunab sind selle juurde. Et ma olen seda kogenud nagu oma elu jooksul väga, väga palju kordi ja noh, tänu sellele seda rohkem nagu see kinnistub vaat, et ma tõesti usun, et see on lihtsalt asja, ainuke asja on selles, et see tuleb nagu viivitusega, see tuleb nagu delayga ja kui pikk see delay on, noh, see suures pildis sõltub sinu aju programmeeritusest ja sellest, kui palju sa nagu effortit paned sellesse, et sinna jõuda nagu, aga varem või hiljem põhimõtteliselt see tuleb, et see on nagu rule of thumb, see ei ole, kui sa selles ei kahtle ka nagu, et selles mõttes üks asja on minu jaoks nagu see ka, et sa põhimõtteliselt, noh, kui sa lähed nagu ajalehte ostma kioskisse, siis sa ei hakka seal poole tee peal midagi sipsima vaata, et kas ka kuredi raha on kaasa asja, kas äkki on kios kinni või äkki ei ole see ajaleht. Et seal on nagu palju asju, mis võiks nagu tee pole selle teekonnal nagu tekkida. Aga sa kordagi kahtle, et sa lähed nagu, et sa lähed sinna fucking kioskisse, ostad selle ajalehe ära ja siis tuled koju ja loed seda ajaleht. Sulle teki ühtegi kahtlus, sa lihtsalt tead. Ja noh, põhimõtteliselt kõigi nende manifestationitega on ka see, et kui sa hakkad seal sipsima, seal poole tee peal, et kas ikka see ja kas ikka see ja nii edasi, et siis see noh, kahtlus põhimõtteliselt hävitab suure osa sellest
eelnevast nagu tööst. Mm-hmm. Vähemalt mina ise enda nagu jaoks seda nagu tõlgendan. See on väga hea mõte, et kui sa seda metafoori edasi arendada, et kui lähed ajalehte kioski järgi ja siis ees on suur sopalomp, et siis sa ei hakka ju mõtlema, et ta vist lähen tagasi. Ikkagi, yeah. Et ma ei teha seda ajalehte, et sa ikkagi leiad siis mooduse minna sellest mööda, eks ole? Just. Aga okei, okay, jah, see on väga palju uut ja uusi nurkasi. Just mulle meeldib, kui sellepärast inimestega rääkida, et sa saad nagu uusi nurkasi. See põhimõtteliselt täpselt samad asjad on ju nagu põhitõed on tuhandeid aastaid on, eks ole? Aga nurgad on need, mida inimesed oskavad paremini seletada ja osadel inimestel soovib selle nurgalt nii-öelda, siis nad saavad aru, mis asi see tegelikult on, vaata, et põhimõtteliselt mõned võtaksid kindlasti seda numbrite nägemist täieliku spirituaalsusena, vaata, mm-hmm. ja ma ei tea, inglite numbritena, mis iganes, eks ole, aga sina seletad seda täielikult enda alateadlusliku programmeerimisega, eks ole, ja näitad läbi selle endale, et kui sa nüüd põhimõtteliselt paned alateadvuse seda tahtma raha näiteks, siis sa leiad täpselt samamoodi raha üles, nagu sa leiad number 11 üles, eks ole, et kui ma õigest aru saan. Jaa, absoluutselt, see on, noh, kõik olemki sinu nii-öelda, ma nagu veitsin nagu need küborgid vaatad, lihtsalt, mis su programmeerituse tase on, näin, et niimoodi vastavalt sa saad põhimõtteliselt. Okei, okay. Aga me jäime pooleli selle hommiku rutiini juurde. Kus mitte minuti juures me oleme praegu. See, kui selles on sõike, et sa võib vahepeal võtta nagu päris olenab, kui palju nagu uimerdada. Aga põhimõtteliselt pärast seda, kui ma olen selle nagu ära teinud, siis ma alustan oma lugemissessiooni. Siis ma loen hommikul tavaliselt kindlist ja pärast seda raamatud on nagu erinevad. Mis raamatud ma loen? Tavaliselt on kõik nagu enesaabi raamatud. Sa loed ka sitaks ja sul on see mingi blogi, eks ole, ma olen lugenud seda, kus sa paned enda mingid mõtteid ja asju ja kunagi oli vist raamatu mingid kokkuvõtted isegi, eks ole, mis sa tegid. Ja. Aga kui palju sa loed korraga või raamatutes või? Ma loen mingi 25 mints ombes, ajaliselt on ju. Ma kunagi tegin üli palju audioraamatuid. Põhimõtteliselt ma lugesin üle 55 raamatu kaks aastat järjest, nagu üks 110 raamatut kahe aastaga. Aga see ei olegi nagu, siis ma mõtlesin just, et oleks uus, aga praegu ma saan aru, et it doesn't fucking matter, vaata, et sa parem loe nagu üks raamat nagu korralikult läbi, ekstrakti see välju, vaata, ja siis sealt on selle nagu palju, palju rohkem. Minu nagu see life changing nagu see raamatu hack on nagu siuke, et esiteks ma loen kindlist kõike ja kui ma ei loe ja kui ma kuulan raamatut instead on ja siis alati ma teen nagu enda jaoks kokkuvõtte ja kokkuvõtte põhimõtteliselt kindlist ma teen niimoodi, et ma kõik, ma teen highlights seal raamatus sees ja siis pärast kõik lihtsalt, kõik need osad panen copy paste lihtsalt dokumenti ja siis selle dokumendi põhimõtteliselt ma loen mitu korda nagu veel üle. Et see copy-paste meetod kindlist nagu minu jaoks üli oluline ja kui ma näiteks Audiblest kuulan, siis ma lihtsalt võtan mingi 5 kokkuvõtet, mis on netis olemas ja võtan nendest kõikidest nagu parimad kohad, copy-pastein ühte dokumenti ja siis teen sealt veel omakorda nagu kokkuvõtte ja siis loen selle läbi ja siis põhimõtteliselt räägi nagu seda ma tegelikult ei tee, aga võiks nagu, et selle raamatu võiks veel edasi rääkida, et kuidas sa sellest nagu aru said, mis väljud sa sealt ekstraktisid, vaata, et see fucking nagu, sest muidu jah, selles raamatu lugemist nagu tegelikult suures pillis nagu sitagi kasu, et sa pead nagu tegelikult ikkagi ekstraktima selle väljud, et see on selle raamatu nagu mõte, vaata. Ja ma ei tea, nendest tippidest, et ka see, et kui esimese juba poole tunniga või tunniga sul ei klikki see raamat, siis chances are, see on, sa lihtsalt ei sa kahetsed selle lõpuni nagu suures pildis lugemist on ju. Et see suuke commitment nagu issue on inimest, kui ma olen seda raamat mingi kaks tundi või kuule, lugend vaata sit on, aga ma lähen ikka, ma olen lõpuni välja vaata. Ja siis saad aru, et sa saad nagu täiesti lambist oma aega raisand vaata, et saaks võin nagu reaalselt midagi kasuliku teha või kasuliku lugeda, mis sul reaalselt meeldib vaata, et ja tegelikult ei ole vaja nagu committida, kui on nagu garbage sinu jaoks vaata, lihtsalt ei resoneeru mõnikord nagu sinu personalitiga vaata, mingi raamat vaata, siis just fucking finish it ja mine järgmise juurde nagu. Aga üks ma olen ka hakanud, ma olen ka seda
teinud hommikuti lugemist, sest see on ka üks üks asi, mida nagu palju soovitatakse, eks ole, mis nagu lisaks sellele jah, et sa saad nagu füüsilis, noh, nii-öelda materiaalselt vaimselt väärtus sellest on see, et sa ikkagi seab, eeldatavalt sa loed nagu mingid häid raamatuid, sa saad sealt häid mõtteid, eks ole, ja see paneb sulle siukse hea nagu mindseti päevaks, et see on ka nagu üks asi, isegi kui saad nagu, sa põhimõtteliselt mingit väärtust ei saaks, sa saad mingi vähemalt hea feelingu või tunde kätte, et see on see üks asi, miks ei soovitata, miks ma ise ka nagu esimese tunni aja jooksul ei taha, eks ole, telefoni üldse näppida, on see, et kui sa sotsmeedia lahti võtad või mis iganes uudise, siis tegelikult see on puhas juhus, et kas seal võib olla mingi siuke asi, mis siin närvi ajab või nagu mis iganes, et sina ei vali, kui sa võtad telefoni lahti, siis sina ei vali, kuidas su päev algab, aga kui sa loed või noh, siis sa tead, mida sa loed juba, siis sina valid, kuidas su päev algab, vaata, et seal on see hästi suur vahe ja ma olen tundnud ka seda, et noh, nagu peaaegu alati, siis kui sa võtad telefoni esimese asja hommikul kätte, vähemalt mul hakkab, mingid asjad hakkavad lagunema, hommikurutiin ei ole päris see ja tulebki nagu kehvem päev tihti. See on päris huvitav. Aga jah. Ja ma ise ka tänan, näiteks, noh, ma ütlen ausalt, et mul on nagu see, noh, ma kipun sinna sotsmeediasse nagu checkima ka nagu hommikul enne, noh, ma pean charte vaatama ja nii edasi vaata, et ma võtan nagu, mul on Telegramis mingid notificationid asju vaata, ma võtan nad kõik lahti, enne, ma isegi käin, noh, tegelikult mul ei meeldi see väga, enne, et ma käin korra instas vaatan, kas on mingid asju või midagi uut vaata, aga jah, seal on nagu hästi suur vahe, et mul on hästi suur vahe, kuidas mu päev, see ei ole muidugi alati niimoodi, aga ma teadustan seda, et pigem ma ikkagi teen seda, et ma ei ole mingi megakõrit kuri, aga noh, lihtsalt see on niimoodi. Ilmselt ma hakkan seda nagu ka muutma, nagu tweakima mingi, aga jah, see on nagu suur, üli suur vahe, nagu, kus ma teen kõik oma asjad nagu järjest ära, need omiku asjad, ja pluss veel hakkan kohe tööle ka, või siis ma olen nagu vahepeal seal kuskil kus teab mingi asjadele vastand juba ja midagi kuredi jaurandavad, seal on nagu kardinaalselt kaks erinevat nagu viisi, kuidas oma päeva alustada sisulist nagu. Et on, aga noh, see on kõik nagu, noh, sa pead nagu tahtma seda nagu muuta, et niisama mingi lambist nagu see ei muuta. Ja. Nagu ikka. Mis edasi saab? Edasi loeme selle raamatu ära ja siis ma teen visualisatsiooni praktikat. Põhimõtteliselt ma üksteis mintsa visualiseerin mingit asju ja see on suhteliselt hiljuti tulnud umbes 120 päeva tagasi. Ma tean seda sellepärast, et ma tegin 75 hour challenge, mis oli siis 75 päevane, siis sinna ma panin selle sisse ja siis pärast seda, noh, nüüd on üle kuu aja möödas sellest, siis on 75 plus 30, eks siis 120. Kuule, aga räägime 75 hard challenges ka, sest et see on väga põnev asi. Ma tead, ma hakkasin seda tegema aasta aega tagasi üle selle ja ma katkestasin selle. Ja ühesõnaga, seletame lahti, mis see on siis. See on välja mõeldud üks tüüp, Andy Frisella on see tüüp, eks ole, kes selle lõi. Sul peab olema 75 päeva järjest, kaks trenni, eks ole, vähemalt 45 minutit, üks trenn õues. Ja. Siis mis seal veel oli, vett pead jooma. 4 liitrit. 4 liitrit iga päev. Pildi pead tegema iga päev endast. Ja. Mis veel? 10 lehte raamatut. 10 lehte raamatut lugema. Ja siis sabanid endale. Dieeti pead jälgima ise enda välja mõeldud, nagu mis sul endale sobib. Ja siis alkoholi ei tohi juua, need on põhimõtteliselt that's it nagu. Ja sina panid selle 11 minuti asja ka endale siis veel juurde nagu? Jaa, ma võtsin nagu selle, sellemes ma olen neid 75 harde teinud nagu 3 tükki oma elu jooksul. Iga aasta teen ühe nagu ja see ongi nagu standard põhimõtteliselt nüüd, et järgmine aasta ma teen ka kindlasti ühe. Täiesti pekis, sest et nojah, mul oli natukene, aga ma räägin enda kogemuse ära, siis inimesed saavad aru, kui raske, sest see kõlab tegelikult, see ei kõla üldse nagu raskelt. Ei kõla nagu, noh, selles mõttes, kui sa teed 2 workout, siis see kõlab mulle palju raskemalt nagu, siis ma ei viitsi, aga ma ei tee seda teist nagu workout, nagu mul ei ole vaja seda nagu seda teist workout. Aa, sa teedki ühe. Ma teen ühe, aga ma teen midagi selle teise workouti asemele, mis nagu resoneerub muga rohkem, et noh. Näiteks? No näiteks ma isiklikult panen nagu 45 mintsa, noh, seda teine workout, mis peaks ajaliselt võtma 45 mintsa, ma panen kuskile, kus mul on seda reaalselt vaja. No minul isiklikult nagu siis ma panin näiteks kauplemist fokuseeritud lihtsalt töötad selle kallal vaata, et improveida seda nagu. Okei.
nojah , siis sa oled natuke neid mängureegleid enda jaoks selles mõttes muutunud . Ja ma olen muutuse juures , ma mingi noh , ma olen nagu veits jultunud siuke vend , et mingi Andy Fredella ei ütle mulle nagu kuidas ma seda tegema pean , vaata , et see on nagu minu challenge nagu , tema ei tee seda , mina fucking teen . ei , okei , jah , selles mõttes ongi , aga siis mina hakkasin tegema , see oli täpselt enne seda , kui ma Norrasse kolisin eelmine aasta ja siis mul oligi niimoodi , et ma tegin ka kõiki asju ikkagi , jälgisin sealt kõik läks plaanipäraselt , siis oligi niimoodi , et üks päev tegin hommikul Eestis trenni ja siis õhtul see trenn oli Norras . ja siis lõpuks oligi see , et ma hakkasin seal mingit remonti tegema veel selle aja , noh , mul oli nagu nii kaootiline aeg , vaata , et nii raske oli püsida , nagu sa rääkisid , siis oligi , et mul pole piisavalt trenniriideidki , et ma ei viitsi pesta , nagu see on nii hull nagu töö , vaata , et iga päev teha mingid sellised väiksed nüansid ja siis mul oligi , siis mul üks päev unus lihtsalt mingi noh , mul oligi , et ma tahtsin teha kõik nagu , mul oli see , et ma olin nii pedantne , ma tahtsin teha kõik täpselt selle tikk igasse boksi , eks ole , ja mul tuli üks päev pildi tegemata või midagi ja siis reegel on see , et siis sa lähed tagasi algusesse vaata . siis ma läksin , siis ma proovisin veel paar päeva , aga mul läkski nagu mott nii maha lihtsalt sellega , et nüüd mul läksid need päevad raisku , siis mõtlesin , okei , ma teen tulevikus , kui ma olen nagu paremas kohas , selles mõttes , et mul on natukene kindlam , ma ei tea , olen vähemalt ühes riigis terve selle aja , eks ole , et siis on natuke lihtsam teha . ja see keskkond peab kindlasti nagu õige olema , aga noh , see näiteks kui mul noh , mingid sellised asjad nagu mingi see pildi tegemine vaata või siis see , et ma ei lugenud , palju ma milliliitrid teen päevas nagu , et mind sellised asjad nagu seal ei koti nagu . see on õigem ka , jah . ma ei ole mingi pedant , et noh , asi on , mõte loeb nagu selles , et sa teed selle long term process , vaata , et sa teed selle asja nagu 75 päeva järjest , sa teed nagu need kõige tähtsamad asjad ära , onju . kui sul on mingi pilt ja keda kotib , see ei ole nagu noh , vähemalt mulle endale , ma tean , et üks mu sõber näiteks tegi seda , ta on teinud neid noh , challenge'id mingi fucking türa mingi 15 korda nagu ja ta on enamus neid failinud , onju . aga noh , ta on kuskil poole peale jõudnud niimoodi , onju , ja siis noh , jällegi kuskil noh , fail'i mingi lambi asja pärast , onju , mingi ei joo vett või ei tee noh , mingi seda teist jalutuskäiku või mis iganes , onju , et noh , minu jaoks on nagu see , et ongi , et peaasi , et sa teed neid noh , et enam , et noh , kuigi ma ei cheat inud , onju , ma ilmselt paar pilti jäi vahele , onju , ja vett ma tegelikult väga ei lugenud nagu , sest mul on noh , suva nagu , ma ei viitsi lugeda seda , onju . et aga jah , et noh , tegelikult see on jah , nagu jah. ei , see on väga huvitav nagu see koht , mille üle ka arutleda , selles mõttes , et vaata , nüüd ongi see , et kui mina ka näiteks , noh , kui tegelikult see on see , miks perfektsionism tihti nagu inimesi peatab , vaata . Et sul , kui sul asi ei ole ideaalselt mida iganes , siis ma ei pane seda Youtube'i video üles , siis ma ei pane seda asja ülesse . aga see ongi see , et kui sa ei oleks perfektsionist , siis sa oleksid võib-olla palju kaugemale jõudnud , sest sa oleksid need , mis juhtub , kui sul ei ole see video täpselt niimoodi klipitud , nagu sa tahad , või samamoodi , kui sulle see Hard 75 tehtud 75 pildiga , eks ole , tegelikult sa saad ju selle suurema efekti ikkagi siis , kui sa teed 75 päeva nagu seda asja , kui siis , et sa 11. päeval failid ja mõtled , et ah , kurat , see pole mulle ja ma ei tee , vaata . et selles mõttes hästi huvitav asi , mille üle nagu rääkida . arutada , jaa , okei okay. . aga jah . Respekt , et sa seda 3 aastat juba oled teinud , jah . kuidagi on niimoodi juhtunud jah , et see , selles mõttes mulle nagu täitsa meeldib , see on nagu siuke hobi juba vaata nagu keegi treenib nagu mingi triatloniks , siis ma teen lihtsalt need 75 hard ja mul on õnnestunud nagu üha rohkem ja rohkem inimesi nagu endaga kaasa ka võtta , et et see aasta ma ei teinud nagu üksi , kõik eelmise aasta olen üksi teinud , siis see aasta tegin juba põhimõtteliselt kolmekesi tegime nagu kaks head sõbra alustas minuga ja siis kolmas tegi veel , nägi seda story't , siis ta pani kui nädal aega hiljem alustas , vaata . No et see , ma loodan , et sellest saab nagu siuke väike liikumine , vaata , et me hakkame nagu iga aasta me teeme nagu mingi noh , grupp läheb järjest suuremaks , inimesed vahetuvad . ei , aga see accountability on ka jumala vajalik ja nagu selles mõttes hea asi , mis on , et siis sa tead , et ma pean minema . ja sa ei saa nagu alt vedada , vaata , et sa ei tee ainult iseendaga nagu pärast nagu . Okei . et see , et selles mõttes jah , et teed meiega nüüd kevadel uuesti , me nüüd märtsis alustame . Davai , vaatame . mulle see sügis sobib paremini . aga jaa , ei kindlasti võiks ära proovida , et mis see on , et see 75 päeva ikka , ma kujutan ette , vormib päris hästi nagu mitte ainult nagu füüsist , aga nagu just seda vaimset poolt , et sa saad ikka , ma kujutan ette , päris hästi joonud ära enda asjadega . jah , time management ka nagu improve praegu , sest see võtab reaalselt mingi 3.5 tundi nagu sinu päevast , ainult läheb selle peale , vaata , sa ei saa muud moodi nagu . et noh , see ka , et kui sa teed mingeid muid asju ka nagu , siis noh , sa pead nagu väga hästi planeerima ja oskama nagu
ei öelda mingitele asjadele ja täpselt nagu noh, ikkagi olema efektiivne vaatama yeah. oma tegemist, et see on ka nagu ülioluline tegelikult. Ja kas midagi jäi hommiku rutiinist olemata ka või? Me jäime sinna veel. Oligi visualisatsioon, ju, siis pärast seda on 20 minutit meditatsioon. Täiesti pekkis, noh. See iga, peaaegu igapäevaselt teed seda asja siis. Ma teen jah nädala sees. Nagu see on nii hull, keegi ütles hästi, et meditatsioon on selline asja, et millest kõik inimesed räägivad, aga mitte keegi ei tee seda. Ja tegelikult see on üli raske, mida teha, et okei. Okay. Kuidas visualisatsioon välja näeb? Kas sa oled samas asendis nagu meditatsiooni ajal või mis see nagu muutub? Ma lihtsalt nagu leban visualisatsioonis nagu. Okay. Praegu siis kamine ees. Aga... Lebad ja siis lihtsalt mõtled läbi mingit senaariumit, mis sa tulevikus tahad, et sa oleksid selles või... Põhimõtteliselt küll jah, aga ma ütleks seda lihtsalt, et see ei pea olema nagu mingi tulevikus, aga lihtsalt kõige tähtsam, see on ka nagu üli raske asi, mida nagu teha, sest inimene by nature ei oska seda nagu teha yeah. ja ma ka ei oska nagu. Ma saan aru, et see on üli raske tegelikult visualiseerida, mis ma siis hakkan nagu mingi vaata. Mul alles nüüd hakkab tulema mingid esimesed nagu alged, et ma tõesti hakkan nagu tundma neid asju, mis, yeah. mis nagu näge, aga selle asja nagu mõte, nüüd ma saan sellest aru vaata, on lihtsalt minna mingisse hetke ja tunda ägedeid emotsioone. Minu enda nagu noh, asi vaata, et, et ja üritad olla, noh, lihtsalt üritad neid nagu tunda, et kuidas oleksid nagu, kui see oleks juba praegult. Ja seda on päris raske teha, see ei ole nagu, kus ma nüüd nagu hakkan seda mõtlema, vaata. Et see, nagu, see on skill, mida developida ja läbi aja see nagu hakkab nagu tulema ja selles mõttes nüüd mul ongi nagu, ma olen teda nagu, noh, lausa nagu ootan seda, sest et see on selline, tead asi nagu, noh, seda on nii mõnus teha, vaata, nagu ma saan need kõiki asju, mida ma tahan, ma saan experience põhimõtteliselt tasuta nagu. Yeah. Ja see on tõesti, kui ma kuidagi niimoodi võtan, et kui ma sealt tagasi tulen sellest rännak, no see ongi väike rännak vaata. Aga paned enda siis nagu selle timeri tööle yeah. ja muusika on ka taga või? Tead, muusikaga on ka päris hea, aga tavaliselt, noh, praegu ei ole, aga mingi aeg oli muusikaga, ma tundsin, et on palju parem, nagu, see on jällegi, siis on nälitavad, et ei tea, mis see täpselt tõiga on, nagu, et proovid erinevaid viis, on ju. Tõi. Et sa developid ja nagu läbi aja vaata. Ja siis 20 minutit meditatsiooni ka veel, ja. See on ikka, see on ikka, see ei ole enam rookie numbers, nagu. Ei, aga, noh, see ka tegelikult, nagu ma nüüd praegu 7 päeva... tegin ühe väikse, noh, ma tegelikult selle pärast seda 75 aardi ma mingi 3 nädalat läksin suht laisaks vaata, siis ma tundsin, et oma aja mingi kõredi kikki jälle tagasi saada, siis ma tegin ühe 7 päeva see 75 aardi nagu sisse veel on ju. Okei. Okay. Ja selle ma failisin, ma ei viitsin nagu ostelles nagu teha. Ja siis, aga noh, mõte oli selles, et ma proovin nagu veel mingid uusi asju on ju. Ja siis ma proovisin nagu tund aega meditatsiooni nagu. Et, ja see oli nagu väga, väga nice tegelikult. Et selles mõttes, noh, see on nagu... See on juba nagu challenging on ju ajalises mõttes juba, aga mul reaalselt nagu meeldis, ma saan aru, et... Sa oled selles päris positsioonis, et saab see on minu jaoks nii raske olla selles vasendis nagu pikalt. See tuleb nagu ainuke põhjus, miks see raske on sellepärast, et sa ei ole piisavalt mediteerinud. Või siis proovinud just selles nagu selles poosis vaata. Ma arvan, et ma olen teinud 15 minutit või 20 minutit maksimaalselt nagu ja. Aga mis edasi? Siis ma, see on ka nüüd tegelikult nii-öelda uus asi, aga ma lähen, nüüd ma lähen põhimõtteliselt Notionisse ja kirjutan positiivsed afirmatsioone lihtsalt nagu. Notion on mis asi? Notion on see, noh, nagu Word vaata. Okay. Nagu mingit, noh, arvutis põhimõtteliselt. Yeah. Ma lähen sinna ja kirjutan nagu lihtsalt mingit, ma ei tea, mingi veits jabureid asju nagu, mingi kredi, tead, sellised nagu naiivseid asju nagu põhimõtteliselt. Et seda ma olen hakanud just hiljuti tegelikult mingi kuu aega. Olen praktiseerinud seda. Ja mis mõttes, et ma saan nädala aja pärast 2 Ferrarit enda näha? No, mitte päris nagu, aga noh, see on põhimõtteliselt, see nagu tonaalsus kõigil nendel affirmatsioonidel ja selle ma võtsin ühelt tüübilt, keda ma siin Tallinnas nagu kohtasin, kes nagu preachib ühte asja. No põhimõtteliselt kõik algas selles, et tema, ta on põhimõtteliselt nagu üli edukus tüüp, on ju, ja siis
ta ka nagu journalis arvutis vaata, mis mulle tavaliselt ei olnud nagu mingi noh, teema, mul mõib käsitsi, aga siis ta põhimõtteliselt journalis oli palju ja siis ennem seda või pära, nagu ta üli, noh, ta tegi seda aastad enne, ja siis üks hetk asjad nagu väga kiiresti blowisid nagu täiega üles vaata. Ta, ta nagu literally sai fucking kõike, mida ta elus tahtis. Noh, ta rääkis mulle, et ta tegi mingi 250K, nagu, et noh, põhimõtteliselt ta tegi selliseid, noh, kuus teenis niimoodi vaata. Mm-hmm. Ja siis ta läks nagu ajas tagasi ja vaatas, mida ta siis kirjutas. Täpselt ennem seda, kui asjad nagu päriselt taevasse fucking kosmosesse lendasid enne. Mm-hmm. Ja siis ta võttis kõik need asjad välja, kõik need väljavõtted põhimõtteliselt ja siis seal tuli ja tekis nagu mingi pattern vaata. Mm-hmm. Üks asi, mis ja mulle, noh, ta nagu tõi need välja ka nagu, mis need olid ja mulle räägid meeles, et need olid sellised, tead, ongi overly nagu I'm world class at what I do vaata. Mm-hmm. Ja mingi, ja noh, mingid sellised, et I can feel the breakthrough is happening vaata now. Like I am making hundreds of thousands per day vaata mingi noh mingid sellised debiilsed nagu asjad mida mm-hmm. mis on reaalsus nagu veits nagu noh ma ütlen mulle meeldibki see naiivne toon vaata yeah. et breakthrough is happening mingi sellised vaata aga üks asi mis mulle räägib tema nagu see mis ta ja mida ta ise nagu räägib preachib on ju on sihuke lause et something amazing is about to happen. Põhimõtteliselt see läbi selle ta nagu elab ja väljendab ennast. Nii. Ja ma hakkasin seda nagu täiega, sellel on selline ülipositiivne nagu energia taga minu jaoks. Nii. Ja ma hakkasin seda ise ka nagu põhimõtteliselt kasutama. Ja sinna ma nagu, the notion ongi sõike kirjutanud sinna mingid naiivised asju ja siis lampi panen vahele. Something amazing is about to happen. ja siis kirjutan edasi mingi jaburid asju vaata. Ja siis uuesti mingi something amazing is about to happen. ja siis sa tunned, kus see vibra nagu tekib vaata. Ja siis kui päeval midagi läheb nagu hästi vaata, siis sa nagu mõtled, et türa ongi juhtuski vaata. Jumal tuus nagu vaata. Ja siis sa nagu viskad kõik selle kaela vaata ja siis kogu see lumepalli efekt nagu võimendab ise ennast vaata läbi aja. Et see kogu aeg nagu ongi sõike empowering nagu sõike circle vaata. Ja siis ma jah teen need asjad ära ja siis põhimõtteliselt pärast seda ongi see trading rutiin ka. Et seal on ka omad asjad, mis sa peaksid nagu, noh, mis sul ei ole, keegi ei kamanda sinna, aga sa pead ise nagu läbi tegema need noh, hommiku asjad, et ma vaatan näiteks eelmise päeva võidud üle, vaatan oma kauplemisplaani, kirjutan ka sinna nüüd affirmatsioone nagu Notionis, muidu ma kirjutasin nüüd käsitse, nii. Et jah, seal on nagu, sinna läheb ka mingi 15-20 mints oli eraldi nagu. No pole mitte midagi öelda, et see on ikka võimas hommikurutiin, et ma arvasin, et mul on ka täitsa enam vähem hommikurutiin, aga sinu omaga võrreldes see pole ikka mitte midagi. Et aga raske ongi see, et nagu jah, ühe hommiku võiks kõik teha 3-tunnise rutiin, eks ole, aga igapäevaselt nagu seda kipi täpse enne, kui nagu raske ikka vaata, see on see, mis nagu eristab terad sõkaldest. Mm-hmm. Aga ütleks, et raske on vaata, mingi aeg see muutub nagu nii, noh, mul oli eile vaata, me käisime väljas, meil oli jõulupidu vaata, siis jõin mingi 3 gin toonikut ja mingi võibolla mingi ühe veini on ja mm-hmm. veits, noh, sõike, kui pole kaua joonud, siis lähed juba sellega päris kõrdi lappama vaata. Roomad kõik. aga, noh, ma läksingi nagu koju on ja seda ma läksingi magama, mõtlesin, et tega keegi muu seda hommiku mu rutiini nagu ikka ei murra vaata, et ma ärkan täpselt samamoodi, noh, kui ma läksin hiljem magama, on ju. Yeah. Ma ütlesin, nagu läksin nagu naeroga nagu magama, et tere, mitte miski ei murra mu seda fucking hommiku rutiini, sest üks on see ei ole nagu raske enam, vaid lihtsalt point on selles, et sa tunned ennast nii kõredi sitasti, kui sa ei tee seda nagu. Et noh, see on nagu lihtsalt, it becomes nagu natural part vaata, second nature vaata, et sa ei saa kuidagi ilma selleta nagu ollagi, sest et siis sa tunned ennast nagu mingi väärtusetu, no worthless piece of shit vaata, yeah. kõdagi niimoodi. Aga kas sul on üldse, kas sa pühapäeval õppevamikul teed sama asja? Ei tee, ma tõen täiesti, ei tee mitte midagi põhimõtteliselt nendest asjadest vähemalt. Okei, okay, see on nagu väga oluline siis, aga kuidas sul õppepühapäeval jääb? Täiesti oleneb nagu.
täiesti seinast seina on neid nagu. Mul ei ole nagu mingit kindlat rutiini, vaata, et mida ma teen. Ma lihtsalt üritan nagu, noh, kuna mu nädala sees need unetunnid ei ole tegelikult väga pikad, on ju, siis ma üritan lihtsalt võtta nagu, ma luban endale lihtsalt magada nii kaua, kui ma tahan, vaata, nii kaua, kui kell ärkab, aga tavast on see 11 nagu. Jaa, okei. Et jah. Nice. Aga räägime treidimises siis. Ma ei ole päris täpselt aru saan nagu, või noh, ma saan aru, mis asi see on, aga öeldakse vist niimoodi, et 95% failivad treidimisega ja 5% on need, kes raha teenivad. Et, kuigi see tundub mõnes mõttes nagu, nüüd ma olen näiteks, kui ma olen ise päris palju kriptohuviliseks hakkanud siin viimase, noh, tegelikult juba 2018 ma olin esimest korda Bitcoini, aga nüüd viimase aasta jooksul nagu rohkem ma olen hakkanud ja mõtlema isegi selle treidimise peale, et see on, tundub suht lolli kindel, eriti kriptoga selles mõttes, et see käib üles alla nii kui nii ja kui sa müüd õigel ajal, siis sa teenid raha nii kui nii, et nagu mõnes mõttes see tundub mulle isegi liiga hea tõsi olla, ma ei ole seda ise kunagi proovinud ja ma ei ole nagu üldse tark sellest, ma arvan, et sa saad nagu kohe aru, kui ma sellest asjast räägin siin, aga et kuidas sa seletaksid treidimist nagu, jah. Olen, millist treidimist nagu? Ja mis treidimist sina teed? Ma teen nagu päeva kauplemine on mul ikkagi Forex ja see on nagu, noh, pahadega väljenduse pärast, aga väga putsis turg. Miks sa seda teed siis? sest et seal on nagu potentsiaali, okay. Et see on niimoodi, et on võimalik, aga noh, see on nagu hästi vähestele soovib see nagu asi, et ta on hästi volatiilne ja seal on nagu, sa ei näe, sul põhimõtteliselt puudub, seal on, noh, see on nagu extreme uncertainty, mis seal toimub nagu, mitte kunagi keegi ei tea, millal mingi asi liigub, kas ta üldse liigub, kuhu suunas ta liigub, noh, ongi, seal on nagu, on mingisugused teatud asjad, mis nagu toimivad, on ju, ja seal on võimalik nagu kindlasti raha teenida, aga point on selles, et see ei ole isegi niivõrd palju, selles mõttes, et see turg nagu toimib, tal on nagu omasugused, omad seaduspärasused ja asjad, mis nagu kindlasti toimivad, et aga mis teeb nagu selle kauplemise hästi raskeks, on sina ise nagu, põhimõtteliselt sinu enda nagu psikoloogia, mis on kõige suurem asi, mis murrab põhimõtteliselt kõik kauplejad varem või hiljem põhimõtteliselt ära. Et see, et sa suudaksid nagu ise enda loodud reegleid järgida, vot see on see, mis on kõige nagu raskem tegelikult kauplemise juures. Et kui sul on tegelikult mingisugune plaan, mis toimib, siis usu mind tur nagu, noh, põhimõtteliselt sul on garanteeritud, et sul on asi, mis toimib 100%, sa oled 6-6 kasumlik tänu sellele, siis alati inimpsikoloogia, noh, põhimõtteliselt nussib ära kõik ja sa hakkad seal oma asju mingid leiutama. Ainu, aga sa mõtled, et sa oled juba nii hea, et okei, ma olen nii palju teeninud, et siis ma ootad natuke rohkem ja siis läheb see nii-öelda alla ja kas see on see, millest sa räägid või? See on tead, see ja veel miljon erinevat varianti, kuidas on võimalik nagu asju ise enda nagu vastu nagu ära teha vaata. Okay. Ja tegelikult ongi, noh, ma praegu olengi veitsukses, et noh, aasta lõpu sellises kerges üks pool mingi anxietys masenduses ise ka vaata, kuna see turg on nagu mind ka võtnud sellel aastal, ta on korralikult mulle, noh, tähendab, ma ise siis olen nagu endale puid nagu pand, on ju. Et ma olen, jah, see on nagu, noh, ma olen hästi palju, kuna ma tean hästi palju erinevad kaupleid, on ju, siis ma olen nendega ka rääkinud ja ka palju raamatud selle kohas lugenud, siis nagu varem või hiljem ikkagi turg võtab siin nagu, noh, see on nagu sõike, et noh, lihtne ta ei ole kindlasti. Ja selles mõttes, jah, et seda on hea teada selles mõttes, et see ei ole nii nagu, ei ole sellest liiga head asja olemas nagu, mis töötaks ja mis toob sulle, nagu siis teeksid kõik seda, eks ole, kui see oleks nii lihtne ja värki särki. Okei, aga kas see ongi see, millega sa näed ennast tegelemas ka tulevikus või et kuidas sa nagu, kelleks ikkagi ennast selles mõttes pead või mida sa visualiseerid? Ja, et ma näen küll, jah, et see on see, kus ma näen, see on ainuke koht, kus ma ennast nagu näen, hetkel küll, jah. Okay. Nagu, ma ei tea, palju on nagu vihjeid tulnud erinevatest mingit allikatest, et see ei ole ilmselt nagu see, millega ma peaksin tegelema.
Who the fuck knows, aga see kuidas ma ennast tunnen, ei, jah, ma tahan sellega eluaeg nagu tegelda, et selles mõttes ma tunnen küll, ja noh, see ei ole nagu ainult see, et see on, noh, mul nagu, see ei ole ainult see, et sa oled nagu kaupleja, vaid mul nagu, noh, suurem nagu visioon on seotud nagu fondide ja nagu suure, noh, raha nagu juhtimisega, eks ju, mm-hmm. Et see on see tegelikult, kus ma nagu välja jõuan, et see on, noh, praegu, et see lihtsalt on siuke tead, noh, nagu, et ma olen involved in the game, vaata, et see on nagu üli tähtis, et palju seal on nagu reaalselt experience on, vaata. Okei, aga lähme äkki edasi, ma tahangi sult krypto kohta küsida. Mis sina arvad? Kõle, ma ise küsin sama küsimust kõigilt. Mis sina arvad? Tegelikult ma arvan, et me lähme ülesse nagu, et nüüd see esimene kvartal tuleb väga hea, isiklikult arvan seda. Ka okay. Ma olen veits pajas, sest mul on päris suur unrealized PNL. Aga ma tegelikult ei tea, mis see PNL isega on. No see on nagu profits and losses, vaata. Et selles mõttes PNL on lihtne, et profits losses palju sul on nagu, okay. Palju sul ees on. Okay. Aga no jah, see krypto on selles mõttes, jah, ma mõtlen pigem seda küsimust tegelikult selle nurga alt, et kas see, kuidas nagu siis rahandusmaailmas sellele täna juba vaadatakse rohkem, et kas see on ikkagi nagu täielikult kanda kinnitanud kui finantsinstrument ja see saabki olema nagu meie tulevik või ta on ikkagi mingisugune alternatiiv, kui sa saad aru, mida ma mõtlen? Jah, noh, selles, noh, ma juba praegu mõtlesin kohe spekulatiivse poole pealt, spekuleerimisega nagu ma olen, põhimõtteliselt spekuleerimisega ma tegelen, ma ei lukutsen, aga ei, ma usun, et me oleme täiesti selle asja nagu, täiesti alguses nagu, et me ei saa isegi aru, kui algus me oleme nagu, noh, me oleme küll nii alguses me ei ole, kui olime 2 aastat tagasi ja nii alguses ei ole, kui olime ka tegelikult, noh, nüüd natuke aega juba tagasi, et me kogu aeg nagu liigume, aga tegelikult me pole ju isegi nagu, noh, see on kinda see Web3 teema nagu analoog, vaata, et kui, noh, see on täiesti, see muudab, kuidas me igapäevaselt oma tehinguid teeme, kuidas me mõtleme, kuidas me käitume ja kuidas me sisuliselt tarbime kõike seda. Mm-hmm. Aga sellega läheb nagu aega. It wasn't built in a day, vaata. Mm-hmm. Samamoodi Rome, vaata, et aga ma kuskilt kuulsin mingisugust asja, et kuidas see nendes suurtes fondides on, kas oli 10 mingit põhilist valdkonda, kuhu raha pannakse nii-öelda, milleks see fondid on jaotatud, siis et ala, ma ei tea, tehnoloogia, medicine, mis iga education asi värki ja nüüd nagu sellel aastal põhimõtteliselt võtsid nad juurde nagu kõik need fondid põhimõtteliselt suuremad siis selle krypto ka nagu sisse, mis on nagu väga suur näite, ma sain aru, et mm-hmm. et miks siis nagu, noh, et see umbes näitab, et krypto on aksepteeritud suures nii-öelda mängus, mm-hmm. et see on hästi huvitav, aga ja mulle meeldib see täpselt samamoodi nagu sütsid vaata, et tänasel päeval on see nii alguses veel, et inimesed isegi, et seda on isegi raske selgitada nii-öelda inimeste, mm-hmm. mis tuleb, siis muudab nagu mängu täpselt samamoodi nagu muutis mängu siis, kui inimesed läksid hobuste pealt autode peale. Et siis Henry Fordil oligi mingi suuke ütlus minu arust, et kui ma oleks nagu inimestelt küsinud, mis te tahate, siis nad oleksid ütlenud, et me tahame kiiremaid hobuseid, eks? Et nad isegi oska öelda, et me tahame autot võtta. See just. Tundub suhteliselt sama selline situatsioon, et me isegi ei saa aru, nagu, mis see täpselt tuleb. Kuigi mind ennast ka see Web3 on nagu nii hullult kaasa haaranud. Et see, et ma olen pannud nagu mingi korraliku osa aega, et kuulata lihtsalt, mis targad inimesed räägivad, loevad, eks ole, ja siis kui sa hakkad neid võimalusi nagu aru saama, kuidas iga asi nagu absoluutselt muutub, ma ei tea, kõik lepingud muutuvad, noh, nende blockchaini kontraktide näol, siis NFT-de näol põhimõtteliselt, eks ole, et see on nagu nii massiivne suur muudatus, et see tundub isegi nagu, jah, mul endale nagu rumal praegu selle rongi peale mitte minna nagu, et ühesõnaga selles mõttes pole siis küsimus sinu arvates, et kas see on midagi, vaid pigem on see, et kuidas see peab üles alla käib. Ja long term 100% selles mõttes ma ei kahtlegi, et see kogu krypto nagu mõte on selles, et see power läheb inimeste enda kätte vaata, et ei ole mingi Janet Yellen seal ei ütle terve inimkonnale, et palju me raha juurde trükkima, on ju. Mm-hmm. See on nagu kõik on põhimõtteliselt detsentraliseeritud.
et ei ole mingit venda, kes ütleb nagu sina lähed vangi või sina lähed sinna ja sinul on nii palju, sinul on nii palju ja sina saad sellist soetust. See kõik on lihtsalt kontraktis kirjas ja sellised on, on reeglid, keegi fucking ei juhi seda. See on kõik nagu põhimõtteliselt autonoomne. Mm-hmm. Et, et see on see, kuhu, kuhu see krypto nagu meid välja peaks, peaks viima. Ja ka see, et noh, see noh, Web3 nagu variant on, et kuidas, see, kuidas me, meie enda, noh, noh praegu on meie, kõik meie andmed on sisuliselt läbi, noh, põhimõtteliselt see, see Web2 ongi, et see, see tõi meile nagu selle sotsialiseerumise, et mingid Facebookid ja kõik need Instad ja kõik need asjad, see on nagu platform, mis, mis ühendab meid, aga samas see on ikkagi see platform, mis, millel on kõik meie, noh, mis, mis saab sellest nagu kasu, eks, et tema, tema suunab mulle reklaami, noh, tema saab selle pealt raha, et lõpu, noh, see kõik, kõik see läbi NFT nagu maailm, see sisuliselt annab selle õiguse tagasi meile endale nagu. Et ei ole, noh, samamoodi keegi nagu ei, ei juhi seda vaata, lihtsalt, noh, ongi, et sa, sa mingi aega hakkad lihtsalt korraldab nagu mingi, mingi kontserdi, on ju, näiteks mingisugune artist, nagu mingi, ma isegi ei, ei tule praegu, mingi Koitome. Koitome, jah, Koitome, jah. Koitlepland, jah, siis, ja siis sa põhimõtteliselt nagu läbi NFT sa müüd ise enda selle nagu kontserti välja või siis sa müüd mingisuguseid plaate või, või mis iganes, et noh, ma ütlen päris täpselt, et ma ise ka nagu 100% asjast nagu ei saa aru, et kuidas siis täpselt ikkagi juhtuma, aga ma saan aru, et see hakkab juhtuma ilma mingisuguste nagu vahendajat, et, et, et see noh, vahendus osa nagu põhimõtteliselt kaob ära see, kes see kontrollib osapool, et noh, näiteks mingi Fienta või mingi, mingi pred piletid ostad vaata, et et see lihtsalt läheb nagu directly from the source to the source nagu. Ja, see on ja, see, see record label ja asi ma olen ise ka selle kohta, võibolla isegi siin podcastis tegelikult näite toonud, et ja sul ongi see record label läheb vahelt ära, et sa annad 80% nii-öelda jagad ära NFT-dena, kaasad selle nagu crowdfunding, saad raha endale põhimõtteliselt ja siis inimesed saavad samamoodi nagu aktsiana, nad investeerivad nagu muusikasse, nagu enda lemmikartisti ja minu arust see on nagu see kõige kõvam osa. Et sa ei pea ostma mingit igavat Tallinna vett, kui sa ei taha, vaid sa panedki enda raha mingisse, see on hoopis kasvam nagu investeering või sulle nagu sa oled ise seal palju rohkem sees, et, et siuksed väiksed muudatused, et jah, ei seda on tore kuulda, et sa oled ka sama meelt ja tundub, et vaata tavaliselt ongi niimoodi, et Eesti on niiku nii pikalt maas umbes mingi kaheaastased ei leiga nagu usast, et seal on nagu asjad juba väga nagu hoos nii-öelda, kuigi jah, see Web3 omab seda ka, et see on nagu üle maailma laiali, aga ikkagi nagu mingid mekad nii-öelda hakkavad tekkima, et kus seda natuke rohkem on. Just. Aga ühesõnaga tulevikus sa oled siis ikka veel ka siis ütleme investeerimisega seotud ja näed ennast nagu selles valdkonnas tegema nette või? Kas sa oled õppinud ka koolis midagi või? Ma õppisin turundust, jah. Okei, okay, kus koolis? Majanduskoolis. Ja et see, see ei ole mingi asi, millega kiidelda. Aga, no, aga kuidas sa jõudsid... Ma ei usu haridussega. Kuidas sa jõudsid üldse selle investeerimiseni või miks? Mitte investeerimiseni, vaid siis kauplemiseni ja selle valdkonnani. Ja et mulle isiklikult oli läbi skämmi põhimõtteliselt. Mind üritati kuidagi mingi skeemi tõmmata ja läbi selle, ma ei tea, oligi nagu põhimõtteliselt Forex scam ja siis ma läksin sellega kaasa ja siis ma hakkasin selle ise midagi näppima ja ma vaatasin, et ooo, et midagi nagu saab siin toimetada vaata. Et selles mõttes see oli jah, a blessing in disguise. Okay. Nii on, ja et, siis hakkasidki pihta vaikselt. Ja täpselt, et Uus-Meremaale läksin elama 4 aastat tagasi ja siis seal alustasingi seda teekonda nagu, et põhimõtteliselt noh, see on sõike, noh, seal on nagu väga palju nagu haiget saadud kogu selle 4 aasta jooksul. Ja noh, eks see turg on sõike, et ta viskabki põhimõtteliselt sulle soppa näkku ja lihtsalt ütleb, et see sitab. Et noh, aga see ei ole nagu, see ei pea niimoodi olema, et see on lihtsalt nagu iga inimese, noh, sa lähed põhimõtteliselt oma teemonitele sinna vastu, et see on selline hästi individuaalne nagu rennak nagu. Et jah, selles mõttes sa pead nagu tõesti tahtma seda kõike nagu läbi elada, et seal nagu viitsiksid jamada nagu.
Tavai, tavai. Aga jällegi, noh, see on minu enda experience, vaat, et noh, võibolla ma praegu isegi olen aru hakkanud saama sellest, et võibolla ma ise olen selle sellise nagu natuke, noh, tead, võibolla loonud enda peas nagu selle, et jah, et see ongi nagu raske, võibolla, noh, ma ei tea, et mõned treider tulevad, vaata, iga päev vastu ja ütled, jah, nii lihtne, vaata, et lihtsalt tuleb ja nii ongi, vaata. Yeah. Et see on nagu, noh, ma räägin, see on hästi psühholoogiline nagu mäng, psühholoogiline sport, vaata. Kas seda on okei küsida, et mis on kõige suurem number, millega sa oled ühe päeva jooksul vastu pükse saanud või mida kuidas te üldse suhtlete treideritega oma vahel nagu? Ikka, ma olen mingi 4 kiloselt osse võtnud päevas. Oi, see on päris rõve. Aga mis on kõige parem päev olnud? Oot, kõige paremat päeva ei mäleta. Ei, need häid päevi pole oldki. ainult vastu võtnud. Siis ma soovin edu sulle. Okei. Ei, pull. Aga ma kirjutasin endale siia väikse konspekti ette, et me oleme tegelikult peaaegu kõik asjad läbi käinud. Aha. Kaks viimast asja, tegelikult kolm isegi. Sa oled palju reisinud, kas New Zealandil käinud ja värkes ärki. Mis oli kõige lahedam riik? Liigi ilmselt New Zealand nagu. Sest räägitakse hästi palju, et New Zealand on lahe. Ma olen Austraalias käinud, aga sinna ma ei jõudnud New Zealandile. See on nagu nature wise väga nice ja elamiseks ka nagu pole paremat kohta olemas ja ingliskeelset kõnelevatest riikidest minu jaoks vähemalt. Ta ilmselt ikka ka päris kallis. Natuke odavam vist kui Austraalia või? Aga või... Ei ole kallis, ei ole. See on tavaline Eesti kategooria nagu. Sama lihtsalt palgad on paremad nagu. Okei. Siis kõlab päris hästi kõle. Ja. Müüdud. Okei. Okay. Ja siis teine asja, sa rääkisid, sul on jõhker ommikurutiinivärk ja kava paigas, aga sa breathworki oled hingamisharjutusi, neid Wim Hofi värki, seda oled proovinud või? Ja, ikka olen. Ikka aegalt arvastama ka, aga see, ma ei ole praegu nagu sisse pand seda rutiini. Okei. Sest et ma nüüd jah, paar nädalat tagasi käisin seal... see Wim Hofi koolitatud treener käis, ma kutsusin sind ka tegelikult ja, sinna. Ja täiesti pekkis, kui suur efekt sellel asjal on. Nagu minu arust see on küll see, et return on investment, et oma ajaline nagu panus, mis sa sinna paned. Uh-huh. Sa saad 10 minutiga nagu siukse laksuselt kätte, kui sa teed selle, ma ei tea, kolm raundi seda hingamist ja siis veel surud endal selle veresi ja pähe ka ja saad kõik ained kätte, et sa oledki nagu reaalselt. Noh, ma vahest lõpetan seda niimoodi, et sa oled reaalselt nagu eufoorias, nagu lihtsalt naerad nagu mingi paugu all oleks. Sa nagu kehaga teedki seda TMT-d asja endale siia juurde, et see on minu jaoks nagu siuke asja, mida ma olen praegu avastama hakkanud ja kindlasti nagu otsin alles kohta, et kuidas seda enda nii-öelda päeva rutiini sisse panna, et ma proovin praegu hommikut ja värkisärki ja vahest viskan siin samas ka pikal ja teen päeva jooksul, see on ka nagu pildi selgeks või noh, kuidagi nagu restart väike inimesele ja et kui palju on see igasugused haigusi asju inimestel nagu ravinud, et selles mõttes see tundub väga huvitav asi, mida jah, uurida ja teha, et ma soovitan sulle ka siis, kui sa oled juba teinud, siis on hea, aga et võibolla nagu ka siis pane see enda järgmise challenge'isse sisse. Seda kindlasti järgmise challenge'isse võiks selle kindlasti. Ma räägin, et challenge'isse ei ole esalt selleks, et lihtsalt tuimalt nagu kas või proovida mingid asju vaata, et häbit tekibki 75 päeva, 90 midagi sellist on see päris nagu häbit, et see, ma soovitangi teha kas või ise enda jaoks nagu mingisugune challenge, et proovida midagi uut vaata, samamoodi. Nii, ma teen nüüd consistently kuu aegne kuradi Wim Hof challenge vaata. Teed iga päev kolm nagu tiiru ja vaata, mis kuidas sa tunned ennast või see ongi see sama katse-eksitus meetod, millest ma nagu täiesti alguses rääkisin, vaata üli tähtis minu jaoks nagu. Ei, ma olen täiesti nõus ja see ongi see, et siis sa ei pane endale seda mingisugust nii-öelda, vaata kui sa alustad lihtsalt midagi ja lõppu sa sellele ei näe just kui, siis seda on hoopis raskem alustada, selles mõttes, et kui sa tead, et mul on 30 päeva ikka pressin läbi vaata, et teen ära, et seal on see mingid väiksed psühholoogilised asjad ja siis sa pead, mida vanemaks targemaks sa saad seda rohkem, sa saad aru, kuidas ennast ka nii-öelda trikitada, et mingi asi nagu kätte saad, eks ole, et siis see on nagu väga hea häkk, aga üks küsimus veel sulle siia podcasti lõppu, et kui sa peaksid andma nõu 20-aastasele ise endale või noorele, kes on tänasel päeval 20-aastane, siis mis see oleks?
Buy Bitcoin. Pole vahet, kas täna või... ei, ma ütleks, ongi... Ma ütleks, jällegi, ma olen advokate, vaata. Pead lihtsalt proovima igasugused erinevad asju. Ja selles nagu minu jaoks peitubki nagu võlu või noh, see on nagu secret hack põhimõtteliselt. Mm-hmm. Ja hästi suur nagu osakaal on ka tegelikult noh, järjepidevusele ja ole järjepidev, noh, see tundub nagu nii noh, lamp asi, mida nagu öelda. Klisee. Ja klisee, nii et. Seda nagu ei ütleks, on ju, aga jah, minu arvest ongi nagu proovi lihtsalt erinevad asju, nagu proovi seda, nagu sul on aega, et lihtsalt, noh, võta lihtsalt teadlikult see aeg, et proovida igast erinevad asju. Sul on aega, see on ka päris hea hüüdlause tegelikult, sest et reaalselt sul on, kui, noh, ma sõtsengi see, et sa võid samas ka kohe surma saada, kui sa hommikul üles särkad ja välja lähed, eks ole, aga samas sa võid elada veel järgmised 60 aastat, 70 aastat, 80 aastat. Ja. Et see on hea taktika. Okei, okay, kas sul on veel midagi öelda siia saate lõppu? Et ei, vist ei olegi isegi. Kuule, aga suured tänud, et sa tulid ja kindlasti treffama veel selle elu jooksul. Mm-hmm. Tava ikka. Tšau. Aitäh, et kuulasid ära selle episoodi. Kui sulle meeldib see, mida ma teen ja sa võibolla tahaksid kuidagi õla alla panna mulle, siis seda on võimalik teha Patreonis. Ma panen linki siia samasesse alla, kus iganes sa seda kuuled. Vaata üle, kui on võimalust toeta, kui mitte ära toeta.